Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa Conrado and Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesseline Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanug, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire and Gabriel Ella, Quincy, Laben, Elizabeth, Eduardo, and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Janelle Serrano, Sikat and Almario family, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Ana Marie Ancheta, Maria Lourdes Ancheta, Fred Alonso, Ronald Bolus, Teresita Elisan, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sister, Luis Manuel, Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Cielo de los Santos, Gil Lois Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres and Naisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales. Para king birthday nang BJ Manlutak, Karen Bautista, Klein Lozano, para king wedding anniversary da di John and Joan Ritis, Willie and Nena Gosum. Para king safe travel nang Christian Jirey Evangelista. Para king kayadwanan da ri Laura Bell Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaycibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Binus, Rizalin Binus, Derek Chris and Lisa Pineda, JL and Queenie Gasa, Liam Gasa, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jaycibon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chica Reon, Niña Gonzalez, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Roelio, Marieta, Roman, Joel, Edna. Niño Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Jeffrey Reyes, Elizabeth, Ping Vizcaino, Consuelo, Florencia Gosum Taginod. Para king kapaldanan da ri Charmaine Victor Panscher, Lucia Flores, Marieta, Roelio, Wela, Raquel, Rael, Eric, Roman, Edna, Cyril, Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores. Para king kaladua da di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Holica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulina, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Ruperto, Bolus. Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epipanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Carlos, Miguela, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Sr., Joaquin Jr., Jesus, Dolores, Cornelio, Sergio, Hermogena, Eddie Yap, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi, Layug, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Among Damaso Ingco, Miguel Maria Juliana, Corazon Pablo Maria, Noli Salvador Juanita, Eulalio Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Castro, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sani Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Timioco, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Miguela, Gosum, Eduardo Lopez, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaduang Domingo ning Adviento, pamagsadya tamu king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, at king Ebanghelyo, at ding aliwang pamamasa, agkatan da katamung isadya ta la ring kekatang sarili, uling kekatamu ya dumalan ing Ginu. Nya patagan ta la ring kekatang pilubluban. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kasalukuyan, balu mi lang busbusan ding bunduk at padagan ding bunduk-bundukan, ban mitalakad bayung dalan. Dapot melili kami king dalan painturu king pusu ning balang metung at metung kekami, at antimurin keka. Ipaintulut mung datang ya busal mi ing Anak mu, ban mikasapat keng gelingan at tetagan, gawa karing dalan ning katuliran at lugud. Amun ye pamikatagun kekaming akatabnu mi ya ing metung at metung, at ika, o mabie ming Dios. Iti ngan aduan mi king lagyu ning panenayan mi at manaya kekami, Jesucristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Jerusalem, ilukas mu na ing imalan ning pamagmalun at kasakitan, at kaybat isulud mu ing maslag nang ligaya ning Dios. Ibalabal me keka ing balabal ning hustisya ning Dios. Ibili me king buntuk mu ing korona ning ligaya ning alang anggang Dios. Uling ipakit na na ning Dios ing kekang kamalan king balang bansa ning yatu. Uling king kapilan pa man mayaus kang ing kapayapan a bunga ning katuliran, at ing kamalan a bunga ning katapatan ning Dios. Jerusalem, mibangun na ka at talakad babo ning bunduk. Lumawe ka banda king aslagan, at tangalan mo ring anak mung makatipun ibat king albugan, anggana king aslagan, king metung namung amanu ning bukud mung banal. At tumula la pablasang e no kelingwan ning Dios. Bista't likwan da ka, uling mebihag la karing kasalang, at midalang maglakad mu king bansa ring kasalang da. Dapot ngeni, ing Dios inuli na na la kambe ning maragul a tula. Mengari la king ari, a milukluk pasibayu king tronu. Inutus na ning Ginu, impatagan ya ing balang bunduk at talimunduk, at tambunan la ring lubak-lubak a lugal, ban ligtas lang makauli ring memalen ning Israel, a kambe ing ligaya ning Ginu. At king utus ning Ginu, tumubu la ring dutung at tanaman a mangabanglu, ban munye salilung karing memalen ning Israel. Muli lang kambe ning maragul a tula ning kamalan na. Tayran na la ning Dios king lunus na at katuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Ikanta taya pu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Inyang binalik ne ning Ginu ing Sion karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Kanita ngarang mengamanu ring paganu a menakit kekami. Ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Minawa ke sang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran king malanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat magsaya ngening pupupul la. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Detang manangis kabang daralan da ing bining itanam da. Magbalik lang daralit king tula kabang sasaka ra ing karelang pupul. Itamu ngan pu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat na ning Ginu. Mangaragul a bage depat na ning Ginu, para kekatamu depat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Neng manalangin ku para kekayu, manalangin kung mitmung tula, uli na ning pamanantabe yu kanaku king pangakalat ning mayap a balita, ibat pa king kamumulan anggana ngeni. At iti, abibitasa ku king ing Dios a migmula kaniting mayap a dapat kekayu, ya naman ing miganap kaniti angga king aldo datang ya i Kristo Jesus. Balu na ning Dios king manyabi kung katutuan, neng sasabian kung ing masapsap kung panalala kekayu, manibatan king lugud nang Kristo Jesus mismu. At iti ing panalangin ku para kekayu. Sumulung na sanang sumulung ing kekayung lugud, kambe na ning tune kabiasnan at ganap a pamanalastas, ban abalu yung pilinan itang pekamayap dili. Kanita, mayakit kayung tune malinis at alang pangapintas king aldo datang ya i Kristo, at mitmu kayu king tune kabanalan a bukud mung kang Jesucristo manibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Isadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Labi neng limang banuang emperador kanita i Tiberio. I Poncio Pilato, ya naman ing gobernador king Judea, at i Herodes, ya ing pamuntuk ning Galilea. I Felipe a kapatad na, pamuntuk ne man king teritoryo ning Iturea at Traconite. I Lisanias, ya ing pamuntuk king Abilinia. I Anas at i Caifas naman ila ring mangatas a saserdote. King panaun a ita atyu king disyertu i Juan a anak nang Zacarias. Kanita dinatang kaya ing amanu ning Dios, inya linwal ya i Juan at linibut king mabilug a sasakupan ning ilug ning Jordan. At panaral na, sisian yu la at painggulutan la ring kekayung kasalanan, at pabinyag kayu, ban ing Dios patawaran na kayu. Antimo ing makasulat king libru ning propeta Isaias, ating metung a taung kukulait king disyertu, isadya ye ing dalanan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a kayang dalanan. Tambunan yu la ring kulkul, ding talimunduk at ding bunduk patagan yu la. Ding dalan a bukut tuliran yu la, at ding matsurang dalan samasnan yu la. Ding sablang tau akit da ing pamagligtas na ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu pasibayu kekayu, ne pu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ing dalan. E tamu pu alingad ing ulaga da ring mangasanting, mangalualas at masalese dalan, ne pu. Kailangan tala reti para miras tamu king buri tang puntalan, ne pu. Atin pung memie gabun kekatamu keng parokya, ne pu. Metung yang gabun a malyari tang gawan sementeryo. Ing problema mu, ala yang access road, ne pu. Para munta ka karin, mag-helicopter ka, o kaya mag-parachute ka, ne pu. Nya, nung alang dalan, e ka mipunta ketang buri mung puntalan. Makanyan mu naman pu, nung lawen tala reng bansang maunlad, ne pu, asensadu, deng dalan da mangasanting la. Uling bang kanita, mas saguling dalan ning miyayaliwang produktu karing miyayaliwang lugal ning bansang ita. Pota pung matsura la reng dalan, saguling aksidente, ne pu. Kasi, e la pante-pante, baku-baku la, nya e la mu mangasira deng saken, nune maralas maiaksidente ing malilyari. Pota pung ating pamangailangan, emergency, nung e la masalese reng dalan, e ta la agyung puntalan, detang dapat puntalan. Nya, maulaga pu ing dalan. King mumunang pamamasa, balang agad miyuli reng memalen ning Israel king balen da, kailangan lang patagan ding bunduk, tambunan ding lubak-lubak a lugal. King Ebanghelyo, dinatag na ne man ing papil a gagampanan nang San Juan Bautista, ing isadya ya ing dalan ning Ginu. Ing pamagsadya king dalan ning Ginu, metung ya pung larawan, ne pu. Metung ya ausan tamung metaphor. Uling ing tune dalanan ning Ginu, e ne man ing konkretung dalan. Ing dalanan na, itamu. Ding pusu tamu't pilubluban, ila ring amanuan nang isadya tamu. Inya sa't nganang San Pablo king kaduang pamamasa, sumulung sana ing lugud king pusu yu, bang kanita abitasa yu at pilinan itang pekamasanting dili. At ngana namang San Juan Bautista king Ebanghelyo, nanu ing kayang gugulisak? Ing binyag ning tune pamagbayu para king kapatawaran da ring kasalanan. King malagwang salita, ding pamamasa, agkatan da katamung magsadya king dalanan ning Ginu, kapamilatan ning pamagsadya tamu king kekatang pilubluban, karing kekatang sarili. Makananu talang isadya ring kekatang dalan king kekatang sarili? Keni pu tukyan ku pu reng mungkahi nang Father James Martin, metung ya pung paring Jesuita. E tano pakanu pakalalam-lalam o pakakomplikadu ring sukat tang daptan para king kekatamung pamagsadya. Koreni pu reng kayang suggestions, ne pu. At lula pu. At king isip ku, doable la, malyari talang gawan, ne pu. Agyu talang daptan. Number one, don't be a jerk, ne pu. Keng aliwa salita, e ka KJ, ne pu, e ka killjoy. Madalas dakal tamu pu pangabalanan, sumasumangid la ring pamangailangan a sukat tang dikilan. Imaginan yu ne pu, meging mabayit ya ing aldo mu king opisina. Dakal a reports a kailangan mung arian. Dakal a deadlines a dapat mung tukyan. Dakal a meeting. Kalwal mu king opisina, mapagal na ka. Pauli na ka, biglang minuran masikan. Nya, mika traffic. Kaybat bigla mung ayalak, kailangan kang dumalan king grocery, uling atin kang dapat saliwan. Katataulian, miras na ka king bale mu. Susunga ka't mabasa. E ka pa man milukluk, oyni ning anak mu. Kukulitan na ka ketang project a kailangan nang i-submit para bukas. Potang malyari iti, pakiramdam mu, malapit na kang masira buntuk. We will have good days, we will have bad days. Pero e ta sana papasa ing kabuisitan tamu kareng aliwa. Mipalyaring atin kung kapanandaman, mipalyaring mapagal ku, at dakal ku problema king pamilya. Pero e ku kailangan ibugnus ing mua ku maski kaninu. Mabiasa tang makibat king mipnung ganaka. Ing tutu na nini, potang atin tamung ausan dang pagdaanan, karin masusubuk ing tune ganaka, ne pu. Potang sumangid ning mitumpak-tumpak a problema, agyu ta pang manatindi king pamangailangan ding aliwa. Potang atin tamung problema, saguli mairita tamu. Pero e na buring sabian, atin tamung karapatan gawang miserabli ing bie da ring aliwa. So, easy ka mu. E ka KJ, ne pu. Kadua, ing kaduang mungkahi nang Father James Martin, honor the absent. Honor the absent. E ta la kanu pisasabian ding ala. Ala na kanung bage tune makasira king kekatang bie kabanalan kesa king pamanyira karing kalupa tang tau. Ya pin na kanu iti ing pekasukdulang alimbawa ning kelan kapanatindian. Nya, tuknangan ta na kanu ing tsismis. E mu paintulutan iyabe da karing aliwang tau king karelang pamagtsismis. Sabianan mung diretsahan king e mu buri ing tsismis. I Fran Lebowitz, metung ya pung American social commentator, sinabi na, "Great people talk about ideas. Average people talk about things. And small people talk about other people." I Pope Francis pu sinabi na, "Ing tsismis kanu mas malala ya kesa keng coronavirus. Ing diablo kanu yang pekaari da ring magtsismis. At atin yang siguradung asabing marok tungkul karing mialiwang tau. Pamangalalu at pamangandirya kanu ing silbag, ing bubungan ning tsismis. Ing tsismis kanu mengaring bulak a silbag mu king angin, ikalat na king nukarin pa man, at e mu asahang atipun mu pang pasibayu." Nya, igalang ta la ring ala, mangamanu mung mayap, nung ala kang balung sabian masanting, pilinan mu na ing manahimik. Ing katlu, ing katlung mungkahi nang Father James Martin, always give people the benefit of the doubt. E mu kanu agad pamarokan ding tau, at na kasi kasaguli ing pagdudan mu motibu ring tau. Ing buri da kanu, balamu pagsuspetsan tamung pagsuspetsan ing paglokuan da katamu o gulangan. E na naman pu buring sabian iti ing e ta mimisip o kabud ta na panualan ing kegana-gana. Ali, no? Ing buri namung sabian nini, e ta milalako kapanualan king likas nang kayapan ning tau. E ta milalako kapanualan king likas nang kayapan ning tau. Mayap tamung tau a makagawang e ustu pamisan-misan. E ta naman likas a marok a tau a makagawang ustu pamisan-misan. So, mas dakal itang mayap kesa ketang e ustu, ne pu. I Ninoy Aquino pu, minsan sinabi na, "The Filipino is worth dying for," ne pu. E naman siguru bulag i Ninoy karing kapalpakan da ring Pilipinu. Balu na ing talamak ing korupsyon at pamanyayang karing pera ning kaban. Pero tinalan ya pa murin king prinsipyung kayang panualan, ing makasalikut nang kayapan ning Pilipinu. Siguru ikit na ing pekamasanting kareng Pilipinu, at uling ikit na ita, agyu nang tanggapan ing matsura, at maniwala ya pa muring pwede yang magbayu ing Pilipinu. Karing ebanghelyo, ikit tamu ing kapanualan nang Jesus king kayapan ding tau. Pepatawaran ne i Pedro, i Zaqueo, i Maria Magdalena. Pepatawaran no ring taung makasalanan a king mata ning batas mangaintulid lang kamatayan. Lalu nang migit nyang patawaran no ring mismung mipaku kaya king krus. Ibpa, patawaran mu la, e ra balu ing daraptan da. Ikit na ing mayap karela, e milako kaya ing pagasang lunto pasibayu ita. Pagnasan tamu ngan ing mikabayung yatu, ne pu. At yang panalangin at panayan tamu ngening panaun ning Adviento. We all dream for a new world, for a new Philippines. Pero sabi na pung Mahatma Gandhi, "Be the change you wish to see in the world." Umpisan mu kanu king sarili mu ing pamagbayung pagnasan mu para king bansa o para king yatu. Don't be a jerk, honor the absent, always give people the benefit of the doubt. Maniwala ku, nung gawan ta la reti, mas dakal lang taung apasaya tamu kesa king magkanu la mang aginaldo ring agyu tang pamye ngening Pasku. Kadua nang aldo ning kekatang Triduo king parangal a babie tamu king Immaculada Concepcion. Minyag uli mu ing panyatang ning Ginu, uling malinis ya pusu ing Birhen Maria. Panalangin tamu kalupa na. Alinis tala't isadya ding kekatang pilubluban, ba yang malagwang mibait pasibayu ing Dios busal tamu. Talakad tamu pu ngeni at miyagnan-agnan tayang iyagkas ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mipnung kapanaligan king ding kegana-ganang tau, akit da at tanggapan ing kaligtasan a yaluk nang Jesus karela. Ngatang manalangin, ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para king Papa, ring obispo, pari, relihiyosa at mamuntukan laiko, ban pasiknangan da katamu king kekatang kasalpantayanan at saupan da katamung pamalagwanan ing panyatang ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang talasalpantayang makakalat mabilug a yatu, ban maging sulu no ning kekatang panaun, papanatili king mabie at gugunyat a kasalpantayanan at kapanaligan, at magobra para king panyulung ning katuliran at katapatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang e sasalpantaya king Dios, ban ila man ibili ra ing karelang kagiwan king pamanyuyu karing kapara rang tau at king makataung komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang tatakut king paintungul, ban ilele ra ing karelang takut at kaligaligan, at mabiasa lang manalig king Dios, at magtiwala karing keyang pangaku. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para kekatamu ngang makatipun keti, ban maging makabuklat la ring kekatang mata, at makasadya ring kekatang pusu, ban akilala taya at tanggapan ing Ginung Jesus, potang datang yang makitabnu kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, pagkalub mu kekami ing kaburian at tetagan milako karing sagabal a mikakawani king balang metung at metung kekami, at mipatag king dalan para king kekang panyatang. Manatili kang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu ring kekaming ain at panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aduan ta king Ibpa ing patagan no ring pilubluban tamu, kabang kakanta taya itang panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung mayayaus misadya king dalan para king kayang panyatang. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot igkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. Ibpa, pakaluban mu keng pamangan a ibat banua, ituru mu keng mibibie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atlu pung makuyad a kapabaluan. Munang-muna pu itang misa ta keng December 9, Immaculate Conception, alas 6 ne pu ning abak, e ya 5:30 ning gatpanapun. So, 6 a.m., December 9, Immaculate Conception. Kadua pu, pakisabi ning presidente ning Betis Fiesta Committee, nung pwede i-remit ta na la pu retang abli kareng ticket a misali, bang kanita pu makapamie na kung kwenta. Ne pu. At katlu, ngening alas 7 ning bengi, atin pung harana kay Maria. Sana ining concert a ini makapamie yang inspirasyun kekatamu, ne pu. At tularan taya ing kekatang Indu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.